Hola amigos de Chop Medical Pen, mi nombre es Loti y hoy les estaremos hablando de la tos de la perrera con Corozo. Hola, por aquí Corozo. La tos de la perrera es una enfermedad que es muy infecciosa y contagiosa, incluso puede ser mortal. Nos hace sentir muy mal. Oye, no me quites el sol. Recuerda que en Chop Medical Pet contamos con servicio de veterinario y farmacia a domicilio. Lo mejor sin salir de tu casita. Escríbenos.